Tan-tarètan, anapa ghulâ bân panjhennengngan ma' ta' sukses? Anapa ghulâ bân panjhennengngan ana' ta' terro ca', binè kadhâng lor-nyalèyor, abâ' bisnis rempa', bâ'-abâ'na tatangghâ ta' sèpa, ka Pangèran ta' rapa? Sèttong ghulâ bân panjhennengngan bân sabâdhân sè hadir, ghulâ bân panjhennengngan nèka lopot dâ' rèng towa. Saporana tan-tarètan, dâ' remma ghulâ bân panjhennengngan ka rèng towa. Kadhâng kita napa polè rèng Tegal Ampel tamoy kottha nèka. Ghulâ bân panjhennengngan rèng dhisa, gak birrijal, jati diri, kita orang Madura. Jangan ngikut-ngikut etnis orang barat. Ghulâ bân panjhennengngan ma' terro suksessa, ma' terro andi' ana' terro oca', ma' terro andi' binè soleha, ma' terro andi' bisnis sè sèpa', ma' terro tatangghâ sè mapan, ma' bâ'-abâ'na terro ontong dhunnya, napa polè akhèrat jhâ' ka rèng towa ta' sèpa' bâ'-abâ'na. Napa ta' sakonè' ghulâ bân sampèyan wat-maghâwat mangkèn? Polana sè andi' roma, polana andi' sukses, polana bâ'-abâ'na on-no'on ngabâsaghi emba. Rèng towa abâ', bu'-ebbu' nè kadhâng bânnya'an. Rèng towa abâ', napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan jhurkong è adâ'na bapa'? Torè bâli', torè sè dhâddhi sè binè'an nè kadhâng. Napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan ngonjhur neng è adâ'na rèng seppo? Napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan abhânta ngala' tarèk ka rèng seppo padâ kancana? Bâpèkkèr nèka. Ongghuwân mon dhâddhi rèng sukses sakonè', simpel, to the point, tan-tarètan. Tegghu' rèng towa. Wallah, rajâ posisina rèng towa nèka, tan-tarètan. Alhamdulillah, teppa' neng è arè lagghu' mangkèn kaulâ ajunan sadhâjâ akompol neng tempat ka'dinto. Ngaghâtèyaghi undangan Sahibul Bait, Sahibul Hajah dalam rangka nyalameddhi pottraèpon ataupun kamantan sè anyar. Malar mandhâr tan-tarètan, kamantan sè anyar kènto jembhâr kaodi'na bâris ing dâlem karejhekkèna. Kelak nanti apabila èparèngè sèttong katoronan, malar mandhâr èpadhâddhiyâ katoronan soleh, solehah. Amin. Allahumma amin. Shalawat beserta salam ngèrèng kita haturkan dâ' ka junjungan kita, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumrah tanpa kita memaparkan secara luas dan lebar dan panjang jasa Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu sangat dominan. Bahkan wujudnya kita sebagai hamba Allah Ta'ala, bisirri wa bijahi habibi Muhammad. Wa maqamihi laula akwan, ma khalaqtul akwan, au ma awratha fi ba'd riwayat. Malar mandhâr sè cerca dâri syafa'ah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ghâgghârâ teppa' neng è arè lagghu' mangkèn. Sè berrâ' malar mandhâr èpadhâmmangnga. Sè ngaghungè panyakè' malar mandhâr èpabârâssa. Sè bellum ngaghungè katoronan dâri kita malar mandhâr èparèngana katoronan sè soleh, solehah. Sè pon ngaghungè malar mandhâr, mereka-mereka adalah aset kita yang paling murni, yang paling jernih. Malar mandhâr èpadhâddhiyâ bekkel ataupun sango. Kandak nanti kamoljâ'ânna abâ' bân kasalameddhânna abâ' neng è dhunnya otama neng akhèr. Wabil khusus, sadhâjâ para bângseppo, para kiyaè sè hadir neng malem mangkèn. Nah, khusus bil khusus Sayyidil Walid bân Habib Abdullah Al-Haddar sè pon palèman ngerodhu' kadâ' tan-tarètan. Kecca' ghi kaulâ bân panjhennengngan ta' osa iri. Dhâddhi, kadhâng nèka keistimewaan tergantung kedudukan. Dhâddhi, padâna kaulâ bân sampèyan ajhâlân bân nompa' sepeda. Dhâddhi, mon ajhâlân bâk abit, rè. Mon nompa' sepeda ngasurut. Sè kènto kèya. Mon bâbâ'ân bâk sabbhâr. Mon bâk tèngghi tan-tarètan, datang pertama, datang terakhir, pulang pertama. Kadhi Abdillah gitu. Malar mandhâr beliau èpaberkat omor sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân panjhennengngan polè bhunten, ta' kèra loppa'aghi tan-tarètan ghi. Karena wajah-wajah PPKM pon nyata di hadapan kita. Sobung sè nyonar, sobung sè senneng. Bâdâna lemmes, enga' sè lètoy tan-tarètan. Ghi maklum kan, PPKM berkepanjangan. Ta' adâ' pemasukan dan pengeluaran, bânnya'an pengeluaran. Nè-samanè neng dâpor karonnangan kèng bânnè napa tan-tarètan. Salaèn tèngghu panci pon ka'-ngangka' kadurung. Malar mandhâr panjhennengngan sadhâjâ èngghi berkat omorra, berkat rejekkèna. Èparèngè kasampornaan neng dhunnya otama neng akhèrat. Amin, Allahumma amin. Ta' lopot kamantan sè anyar sareng Sohibul Bait. Èpadhâddhiyâ kamantan jembhâr kaodi'na, bâris ing dâlem karajâna. على ما نوى سلفنا الصالحين، أدخل نيتنا وعلى نيتهم على كل نية صالحة شيء لله بسر الفاتحة. ولا الضالين. Amin. Para rabu sadhâjâ sè samè molja'aghi sareng ajunan Allah Ta'ala. Bhunten, kaulâ ta' kèra jhâng-lanjhâng, enten. Tepat waktu, insyaallah paling lamanya 15 menit. Kèng èusaha'aghi 10 menit. Karna ètemmo orèng Tegalampel nèka, tan-tarètan, pon ngo'-morongo' kabbhi. Mangkana ngabâsaghi kèyaè sampèyan jhârâng sèbu sèttong sèbu lempo. Coba ghi bulu, anu, Yidillah Abdullah gitu. Kan ta' lempo, koros ghi. Napa polè ghulâ koros kènè'. Kèng sampèyan jhâ' ko-mangko makè abâ' kadhibi' dâri Gading, Jedes, ya, ya en kènè'. Bâh, jhâ' cem-macem nè' kènè' kaju kopi, tan-tarètan. Jâgâ-jâgâ jâ apa? Bâh, enten ta' ghâjâ. Mè' ta' parcajâ panjhennengngan pon antos neng kassa'. Mè' nyobâ'â kaangkona rèng Gading kadhibi' sè kènè' nèka. Kan bânnè pèra' jimat. Mon parlo bhângghurun ka songkèl. Bâ ka songkèl. Oh, bâris pon. Ghi hitam di atas putih ada tanda tangan. Mèlè ghulâ tè, ya, anu, dâggi' bhâng aparatur negara. Èng ghulâ, mon sampèyan pon siap kabbhi, abâlâ ka ghulâ, siap pon ra. Oke. Ghulâ tanya ka Pak Waro. Penyeberangan, penyeberangan, bâdâ napa enten? Nyarè. Ta' nyarè masalah, tan-tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kèyaè nèka, tan-tarètan, ambet berrâ'. Ustad. Èngghi. Mangkana dhâkkala sampèyan padâ na'-kana' ngodâ jhung-kajhung nèka. Mon ghi' jhâman Rossi kan pertama kan hebat. Begitu Rossi menua, performa menurun, ngoca' simpatisan. Ta' bisa jhâ' mon Rossi. Arapa? Mon abiluk toron sokon ngètèk lè. Kan pènter karo pra' ngabâssaghi. Coba neng sampèyan ajogi dhibi', tambu dhâggi' ngala' sè sèbu sè, ghulâ sè 250 ngororo kalowar rèng mata. Pas dâremma dalam putaran tikungan yang sebegitu monumental, pas bisa keluar belum polo nol koma berapa. Dhâddhi anggepan mon sepeda standartan, ghuru sekitaran 200 sampai 320 poteran. Mon ghulâ bân sampèyan ghun nyetta, tan-tarètan, sepedana bâdâ dâjâ, orèng bâdâ lao'. Dhâddhi, mon padâna sanèka kèya ghâmpang, sang analis itu gampang. Tapè bân padâna ju-tinju, Bamba Pak Lik kan. Kan pènter, woh, mon tesna adâ' ta' kellar gitu. Kadhâng adâ' orèng nèko. Coba sampèyan tinju. Ghun èsuwing tabu teppa' kennèng angèn sampèyan ngalajâ tello arè sampèyan stroke ta' jâgâ polè. Main-main. Bahwa kèyaè sanèka kèya, tarètan, kadhi ghulâ mangkèn nèka. Bâk apes, tan-tarètan. Dâteng pertama sè bâ' di-budi. Anèka panèka marongo'in kaom nèko. Arowa mon Ra Muis, ghi' ta' bânta bhâi la dâpa', ta' ètemmo lonjor èko. Lah, anèka ghulâ ta' acaramah, èka ngoso'è Pak Waro nèka. Mangoca' dhâggi', "Bân ngondang sapa?" "La jhâ' ngondangan Ra Muis, yâ, jhi ghâllu. Masa' ta' dâpa' 10 mennit, 5 mennit? Engko' la samènggu 2 mènggu la ngondang. Ta' dâpa' 10 mennit, kan? La ta' ceramah la ambu." Giliran ghulâ ceramah mangkèn jhâng-lanjhâng ghâllu. Sampèyan kan lebur ngabâssaghi senneng, ghi. Kèng bidhâ-bidhân manabi mon abit ghâllu, bânnè senneng, sennep, tan-tarètan. Obâ ghellâ' iko, Pak. Kan ta' nyaman kèya, maju sala, mundur sala. Neng-neng, ta' ollè sakalè, Pak. Mon ta' osa muncul, Pak. Alar mandhâr rajâ barakan bân rajâ manfaatan, tarètan. Kamma kamantan nèka, Pak Waro, kamma kamantan. Mon pemain lama nèka ta' osa atorraghi, pon onèng, pon rambu-rambu. Napa polè jhâman mangkèn, tan-tarètan. Tambu polisi untuk menegakkan diri neng jhâlân, cokop CCTV. Tanpa negosiasi, 500 harus dibegal, tan-tarètan. Bagi yang nerobos lampu lalu lintas yang merah, merah ongghu, tan-tarètan. 50 ribâi bisa dinego, mon jhâman polisi. Mangkèn CCTV, tan-tarètan. Transfer langsung. 500 tengka-tengnga, jiyâ, bâdâ kamantan itu, Bapak. Bâdâ, ngèrèng. Waktu kok iku ngoso'è neng Karputè, lu. Oh, torè kadhi' abudrek parèna. Tan-tarètan, ghulâ ollè pon 8 mennit. Ghi 8 mennit. Ghulâ kan palèng santa' ghulâ ngabâlâ 15 mennit. Sèttong ghulâ nerrossaghi langsung, tan-tarètan, èkabidhin, ghi. Saporana, ghi. Èkabidhi langsung dhina'an. Èkabidhina. Orèng nèka mon acarèta masalah bab kasennengngan, pas èra saos terro senneng. Orèng mon acarèta terro, istilah kata, menuai berupa kesuksesan, sadhâjâ terro sukses. Abâ' sebagai rèng lakè' ngodâ, abâ' keinginan kita terpenuhi, mon abâ' ghi' ngodâ terro dhâddhi rèng sukses, terro andi' binè sè raddhin, bân, bân, bân laèn. Tatkala kita sudah mengarungi bahtera rumah tangga ataupun menuju jenjang yang lebih serius lagi, obâ, dâremma? Engko' terro andi' ana' sè lakè', sè binè' ghântheng, sè lakè', pas sè binè' raddhin, soleh, solehah kelak nanti, bât. Binè engko' dâremma sè terro oca', engko' atatangghâ sè lebura, dâremma engko' sè suksessa. Kabbhi. Nolar ongghâ ka attas, tan-tarètan, bilâ engko' la èberri' sèttong katoronan èpakabina. Marè èpakabin, engko' mèlè andi' kompoy, kompoy mèlè dhâddhi rèng senneng, bân dhâddhi rèng sukses. La'alla engko' kalabân kompoy bi' ana' dhâddhi ro'om. Sepakat sadhâjâ kabbhi. Dhâri orèng sè mapan kantos orèng sè jhubâ', tan-tarètan. Fadlan orèng sè alim, sè arif. On-on mè' bâdâ empèyan, tan-tarètan, nyalameddhi pottrana. Lahir ngoca', "Dinah, ko' madhâtengnga 500.000 orèng, Cong." Sang kompoy è duwâna malar mandhâr bilâ la dâpa' dibâsa, pènter mokka' tongkanna labâng è budi. Bâdâ. Bhânten mè' bâdâ narèng kanto kan berhak atanya, apa salahnya orang tanya? Sobung, sepakat, tan-tarètan, sabâ' jhubâ'ân orèng apabila berbicara masalah bab keindahan dan merupakan kesuksesan di dunia, otamana akhèrat, satu kata, satu warna, satu visi, bân satu misi. Sabâdâna, tan-tarètan. Bilâ atanya, ghi' nga' ghânto pon bhânten. Nga' ghânto pon bhânten. Dâremma, terro andi' ana' soleh-soleha, terro sukses, abina rumah tangga abâ' sukses, bermasyarakat kita sukses, membina bisnis kita sukses, bla, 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 panjang. Arti kata, tan-tarètan sè èmoljâ'aghi sareng Allah Ta'ala, siapapun tanpa terkecuali dâri tahapan orèng sè palèng tèngghi èngghâ palèng bâbâ, bilâ atanya bab masalah keindahan berupa kesuksesan odi' neng dhunnya, satu kata, dâremma, terro ontong dhunnya akhèrat. Maka ada peribahasa kakek moyang kita ngoca'aghi, makèpon orèng jhubâ' ètanya'aghi, "Parobâ kompoy bâ'na, Yu?" Ngoca' pas, "Alhamdulillah, Lè', kompoyya binè' satèya. Alhamdulillah, Lè', kompoyya lakè' satèya." Ngoca' sè pas, "Dinah, kor la bârâs, kor la sehat, malar mandhâr, dhâr ta' ron-norona embana," èko. Artèna, tan-tarètan, siapapun tanpa terkecuali, baikkah dia profesinya ataupun tidak, mon abhânta masalah kasennengngan, bab kasuksesan, satu kata semua. Terro dhâddhi rèng ontong, tan-tarètan. Nah, mangkèn nèka, tan-tarètan, untuk menuju ontong, lerres dhâbuna Sayyid Abdullah Al-Haddar ghellâ', ya Abdullah, ghellâ' madhâbuwâghi, ha? "Al-walad ala niyati abih." Au mashtahar fi aqwal ma fil aba fil abna. Sapa bâdâ neng è bapa', pastè bâdâ neng è ana'. Ca-oca'an rèng seppo, tan-tarètan sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè nyaman pao ataupun buwâ'-buwâ'ân, bilâ ghâgghâr ta' jhâu dâri bhungkana. Kor ta' tempatta sèlèng. Ya, mon sèlèng, ya, kedurus jhâu kèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè can ghellâ', tan-tarètan, bahkan masalah ing dâlem niyat. Sayyid Abdullah ghellâ' madhâbuwâghi sala sèttong niyat sè polana kènto terjadi pada Sayyidul Imam Al-Arif Billah Abu Ali bin Abi Bakar As-Sakran, kènto ngaghungè tarètan, mendiang daripada kakak, mendiang dari kakak daripada, èngghi, Ali bin Abi Bakar Sakran, kènto ngaghungè kakak Sayyid Abu Bakar bin Abdullah Alaidrus, kènto. Sayyid Qutbil Bala. Kènto Al-Imam Ali nèka tatkala 'uqd indan nikah, kènto sampè' 80 sampè' 100. Wa fir riwayah, tan-tarètan, neng è tentang masalah bab niyat kabin bân ibadah sampè' bisa dâpa' 1200 niyat, tan-tarètan. Ing dâlem can ghellâ', can Habib kassa', karena innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa. Ini tergantung awaliyah nèka ing dâlem bab niyat, tan-tarètan. Kembali ke konteks can ghellâ' istilah kata keluhuran, kesempurnaan, kaodi'ân neng dhunnya. Pastè pon, tan. Ghulâ pernah aberri' resep, tan-tarètan, karena perdana ghulâ toron neng kanto. Enten ghulâ bânnè promosi minta èondang polè, enten, yâ mon pekka. Mekka, cocok, ya ta' apa-apa. Bhunten, tan-tarètan. Istilah kata, apabila kita menuai, menceritakan bab masalah, istilah kata keuntungan dan kesuksesan neng dunia, ada gampang. Siapa pun pasti bisa tanpa terkecuali. Nèka ta' èbâghi ka habib, nèka ta' èbâghi ka kiai, nèka ta' èbâghi ka lora, ta' èbâghi ka bupati, ta' èbâghi tentara, polisi, siapa pun tanpa kecuali. Di mana ada kemauan untuk menuju kesuksesan, pasti Allah akan memberikan jalan. Tapè mangkèn permasalahanna, tan-tarètan, yang akan kita, kebanyakan dari kita gagal menuai tujuan, visi dan misi tersebut karena ghulâ bân panjhennengngan ngala' nyamana. Lo'or. Ngala' lo'or. Mon parlo ghi, ghulâ bân empèyan ghi. Saompamana bâghi ghulâ bân empèyan mangkèn nèka terro ollè berkat kèng sè ta' noro'a walima'a. Ghi, terro soghiyâ, kèng ta' alakowa. Terro suksessa, kèng ta' ruwet. Ta' ruwet mon parlo para' ju'-toju' neng compo', kot-kondhing, ghu-lagghu, roko' Surya, Dji Sam Soe, ghi. Kopi patowa, mobil nyalathak, roma mentèrèng, sabâ hektaran. Kèng sè tambu lako, lako. Bisa napa bhunten? Ah, mala ta' jâwâb, ghi ta' dâpa' nèka. Bisa napa bhunten? Bisa mon ngobu tuyul. Mon èkabâlâ bân katarètanna, rajâ jhâ' mon tadâ' lako, ya ta' bisa. Lah, perbedaannya di antara kita, loh, dengan kakek moyang kita. Kenapa mereka rata-rata sukses untuk menuai berupa kesuksesan? Perbedaannya cuma tipis. 11 12. Mon rèng lambâ' terro soghiyâ, kèng ètoro'. Mon rèng lambâ' enga', ghulâ ghi' kènè' tan-tarètan sè èmoljâ'aghi sareng Allah Ta'ala. Mon orèng terro andi' roma, lambâ' tan-tarètan nalè'èn tabu'. Madhâteng beddhi, madhâteng bâto, madhâteng kapor, lambâ' bânnè iyâ, tan-tarètan nga' kapor ghâmpènan, ghulâ enga' ghi' kènè' ghulâ tan-tarètan. Ghulâ bâkto kèng ghi' pagghun ngodâ ghântheng, tan-tarètan. Marè kassa' ano, ka toko pon ano, napa nyamana? Mapolong napa nyamana nèka? Sen-kosen nèka. Bilâ pon dâpa' nalè'èn tabu', pa' bhângembhu' tan-tarètan, nalè'èn tabu' dâremma, èghâbây ongkos sè alako. Ta' cokop ghân kassa' tan-tarètan, tatkala bâjâna kassa' dâpa', entar ka kiyaè, nyabis tan-tarètan. Mènta bâkto sè nyaman karna aghâbây roma. Marè kassa' dâri nyabis ka roma, dâpa' èberri' bâkto madhâteng tan-tarètan sè alakowa. Ta' nyaman ngakan, ta' nyaman tèdung, eppa' bhângembhu'. Dâremma, bâjâna tèdung, bâjâna ngakan, ta' bisa karna embu' aladhinè tokang. Ghu-lagghu aparèng nasè', dhuhur aparèng bul-tambul, sorè kassa' sabellunna palèman èparèngè dhâ'ârân. Bapa' biyasana moy-tamoyan nyaman, enten ta' moy-tamoyan. Abhârengngè bân ngancaè tokangnga. Ma' èbhârengngè, iyâ tako' mainan. Lenga' nèka. Dhâddhi, begitu selesai ècèt mapan, mènta polè bâkto ka kiyaè. Bilâ pon dâpa' neng kassa' tan-tarètan, èkennengngè baru menuai kenikmatan jerih payah daripada bangat dan sangatnya perjuangan, nalè'èn tabu', kettar bân paè'en terpenuhi sudah tatkala roma mentèrèng bân karè nompangè. Ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tan-tarètan, kebanyakan kita tidak sukses ghulâ bân panjhennengngan karena ghulâ bân panjhennengngan ngala' lo'ora bân ngala' nyaman. Conto tan-tarètan, lerres dhâbuna Sayyid Abdullah Al-Haddar, Sayyid Abdullah Al-Haddar, ghibun, "Al-walad ala niyat abih." Au ma fil aba fil abna. On-no'on tan-tarètan. Tatkala ghulâ abhânta bân sampèyan mangkèn bab masalah akabin, sapa sè terro ta' terro andi' lakè soleha? Soleh. Sapa sè ta' terro andi' binè soleha? Tatkala abâ' èparèngè katoronan, sapa sè terro andi'â ana' sè ta' mapan? Rata sè matta terro andi' ana' sè mapan. Tapè dâ' remma mon bâ'-abâ'na ta' mapan, tan-tarètan. Ghulâ pèra' madhâpa sèttong. Mon terro kaontongan neng è dhunnya bân akhèrat, torè tegghu' nèka. Ghulâ madhâpa' cèt kalowar, sering saya sampaikan ini. Kenapa? Karena ini krisis ghulâ bân panjhennengngan ngaloppa'aghi mangkèn. Bân ghulâ bân panjhennengngan secara kasat mata itu kecil, dampak negatifnya di ajunan Allah Ta'ala sangat besar. Maka ghulâ bân panjhennengngan adhidhi' ana' ta' terro oca', adhidhi' binè ta' terro oca', atatangghâ abâ' ta' teppa', abisnis abâ' rempa', ka Pangèran abâ' ta' sèpa'. Karna bânnya' loppa nèka, tan-tarètan. Ghulâ bân panjhennengngan, sabâ' jhubâ'ân orèng, onèng ghânèka, insyaallah èpasalamet husnul khotimah. Sapan mapan abâ' ta' toron dâri sajâdâ, ènter tasbih jârèya, segala amal kebajikan kerjakan. Namong dua parkara nèka sampèyan lopot, sobung tompes, tan-tarètan. Ma' dimbiyan maso' sowarghâ. Bâuna sowarghâ ta' iyâ, dimbiyan. Napa nèka, tan-tarètan? Ko' matoro'a, Cong. Sè pertama bagi kita kamantan anyar, bân panjhennengngan kamantan laju kita semua. Mon empèyan terro ontongnga, mon empèyan terro suksessa, mon terro empèyan nèka molja dhunnya akhèrat, ngèrèng ghulâ bân panjhennengngan ka rèng seppo. On-on. Dâ' remma kabhârrâ ghulâ bân panjhennengngan. Sè can ghellâ', "Ma fil aba fil abna," sè bâdâ bapa' bâdâ dâ' ana'. Bahkan mon bâdâ carètana sè masyhur, sèttong ana' sè soghi, sè gawat, karna aromasa mogok, adidik rèng towa, aromasa mogok pon ajâgâ rèng towana tan-tarètan. Dâri ta' kellar tan-tarètan, ajâgâ rèng towana karna pon seppo, ètèrèt sè nyama embu' dâri kamar, èsabâ' neng è labâng tan-tarètan. Namong Allah Ta'ala nèka, "Ma fil aba fil abna," apa sè bâdâ bapa' bâdâ ana'. Tatkala bapa' nèka pon towa, enga' sè nyaman ana', sè nyaman bapa' sabâ' roma tingkat bun-budi, ètajâ' dâri attas sampè' ka bâbâ, sabâ' neng è gerbang. Ana' sambi ngoca'aghi sambil nèkkèt bingkèng, "Pa', enga' bân lambâ', emba kè'-sakè' sara." Bâ'na nèrèt dâri kamar polana bâ'na mogok, ètèrèt emba sampè' labâng, engko' sengaja sadhiyâ. Ma' bân enga' dâ' remma parasaanna emba lambâ' satèya bân èrassa'aghi. Emba èèrèt ghân labâng, engko' ngèrèt ghân gerbang satèya ma' bân enga'. Tan-tarètan, anapa ghulâ bân panjhennengngan ma' ta' sukses? Anapa ghulâ bân panjhennengngan ana' ta' terroca', binè kadhâng lor-nyalèyor, abâ' bisnis rempa', bâ'-abâ'na tatangghâ ta' sèpa, ka Pangèran ta' rapa? Sèttong ghulâ bân panjhennengngan bân sabâdhân sè hadir, ghulâ bân panjhennengngan nèka lopot dâri rèng towa. Saporana tan-tarètan, dâ' remma ghulâ bân panjhennengngan ka rèng towa. Kadhâng kita napa polè rèng Tegalampel tamoy kottha nèka. Ghulâ bân panjhennengngan rèng dhisa. Gak birrijal, jati diri, kita orang Madura. Jangan ngikut-ngikut etnis orang Barat. Ghulâ bân empèyan nèka èdidik neng è pondhuk. Paonèng mon lambâ' ghi' jhâman ghulâ tan-tarètan, rèng seppo nèka tan-tarètan, ghulâ mon onḍhângan ta' toman adhâ'âr bân rèng seppo nèka bâdâ. Bânnè ghulâ tako', karna ghulâ èator, dâ' remma mon toju' bân rèng towa. Ghulâ bân panjhennengngan ma' terro suksessa, ma' terro andi' ana' terro oca', ma' terro andi' binè soleha, ma' terro andi' bisnis sè sèpa', ma' terro tatangghâ sè mapan, ma' bâ'-abâ'na terro ontong dhunnya, napa polè akhèrat jhâ' ka rèng towa ta' sèpa' bâ'-abâ'na. Napa ta' sakonè' ghulâ bân empèyan wat-maghâwat mangkèn, polana sè andi' roma, polana andi' sukses, polana bâ'-abâ'na on-no'on ngabâssaghi emba. Rèng towa abâ', bu'-ebbu' nèka kadhâng bânnya'an. Rèng towa abâ', napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan jhurkong nyadân bapa'? Torè bâli', torè sadhâjâ sè binè'an nèka. Napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan ngonjhur neng nyadân rèng seppo? Napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan abhânta ngala' tarèk ka rèng seppo padâ kancana? Bâpèkkèr nèka. Ongghuwân mon dhâddhi rèng sukses sakonè', simpel, to the point, tan-tarètan. Tegghu' rèng towa. Wallah, rajâ posisina rèng towa nèka, tan-tarètan. Empèyan bâca sabâdhân kèyaè-kèyaè sè dhâddhi, ghuru. Genggong, Sokaraja, kèyaè-kèyaè sè dhâddhi kabbhi. Ta' lopot mereka dari pengabdian. Al-Habib Umar bin Hud Al-Attas, tan-tarètan, Jakarta, Sahibul Karamah. Èpadhâddhi wali, èpasukses ebhu'na. Sampè' dhâri sakèng tèngghina bapa' bân embu' tan-tarètan, kor pon solat sunnah ghairu muakkad. Tatkala ècellok empèyan ta' ollè nerrossaghi solat ghânèka tan-tarètan. Sakèng tèngghina sè nyaman rèng seppo. Tapè ghulâ bân panjhennengngan dâ' remma. Ma fil aba fil abna, sè bâdâ bapa' bâdâ neng ana'. Maka kesimpulanna, torè ghulâ bân panjhennengngan tan-tarètan. Mon jhâ' terro ontongnga, mon terro sukses ongghu, jhâ' ngal-bângal ka rèng towa. Mon acarèta bab masalah rèng towa nèka ta' cokop sabulân tan-tarètan èterrangngaghi. Sebegitu agungnya dan sebegitu tingginya posisinya. Sabâ' jhubâ'ân kita onèng ka bapa', onèng ka ebhu, sowarghâ neng è adâ'na. Sapan-mapanna kita ta' tao ka embu', ta' tao ka bapa', naraka pastè neng è adâ'na abâ'. Pastè ghânèka jaminan. "Wa la taqul lahuma uffin." Jhâ' sampè', ghulâ bân panjhennengngan bânnè pèra' ah ka tan-tarètan. Pa'-bapa' dhâri pa'ellè' sadhâjâ bè'-bèbè'. Bânnè ngoca' ah, kadhâng colo' lancang abhânta ka rèng towa. Ngoca' polana rèng seppo, pon seppo dâ' remma. Bu', bân jhâ' dâ' bârâ' dâ' tèmor, pèra' terro bakso pentol kabâlâ ya poy-kompoy la padâ rajâ. Jhâ' dâ' bârâ' dâ' tèmor todus ko. Acaca napa empèyan na' ghânèka? Èrèken ana' buwâna empèyan rèng towana ghânèka? Èrèken budhâna empèyan napa? Empèyan ghâli bi' sukses dhâddhi orèng mon ta' karna embu' bân bapa' jârèya. Maka jhâ' ngarep sowarghâ bâ'na, jhâ' ngarep bân dhi' ana' soleha, jhâ' ngarep bân sukses è dâlem bisnissa, mon karo colo' bâ'na abhânta bân rèng towa nga' jârèya. Ongghuwân ngènga'aghi utus cong-kacong mangkèn bhing jhebbhing mangkèn, bu'-èbu' sadhâjâ nèka. Ngènga' mon biyân, ongghuwân adzâb Allah Ta'ala nyata. Ong sampè' riwayataghi, tan-tarètan, mon bâ'na ngalakonè ma'siyat, adzâbbhâ pastè neng akhèrat. Tapè mon bâ'na keppa' bân bo'è, pastèyaghi wajib neng è dhunnya Allah Ta'ala ajhânjhiyaghi. Maka kaulâ bân panjhennengngan torè. Mon abâ' nèka, tan-tarètan, betul-betul terro membina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, andi' ana' soleha, atatangghâ abâ' sèpa', bâ'-abâ'na ka Pangèran rapa', bisnis èpateppa', wallah, tan-tarètan, orèng sè ngabulâ bân ka rèng seppo, pangkatta tambu pènta, rejekkèna tambu sarè, tan-tarètan. Katuma'ninah neng è dâlem keluarga tambu bâ'-abâ'na berusaha. Allah menyajikan, tan-tarètan. Malar mandhâr rajâ manfaatta, tan-tarètan. Pon lebbi 3 mennit kènto. Dhâddhi ghulâ nyokobhân sesuai pon konteks. Ghulâ palèng abit 15 mennit. Dhâddhi, pèra' himbauan bân arahan. Bâ'na, Cong, mon terro ontongnga neng è dhunnya bân akhèrat, Pa' Lè' sadhâjâ, jangan malu. Jhâ' todus. Kadangkala kita tingginya sebagai ibu-ibu ataupun bapak-bapak nèka gengsi. Polana abâ' pon soghi, polana abâ' pon ghârâ, polana abâ' pon hebat. Napa ta' sakonè' on-on, tan-tarètan? Napa ta' sakonè' ghulâ bân panjhennengngan, tan-tarètan? Bilâ pon padâna mangkèn nèka, makabin ana' saompama. Ghulâ bân sampèyan bânnya' adat, andi' adat sè ta' mapan, tarètan. Ghulâ pèra' ngabâlâ, direalisasikan, dikerjakan, silahkan. Ta' èlakonè ta' masalah. Ghulâ bân sampèyan mon andi' ana' dâremma? Koya ghi roma. Mon ta' mampu ghi roma, dâremma? Kamar hias. Ghi napa bhunten? Èberri' spring bed. Mon ta' kellar mellè kipas, mon ta' kellar mellè AC, berri' kipas. Èokèr, èpamapan. Kadhâng emma'an bân-embun èpapolong neng è sapè, tan-tarètan. Anèka, ghulâ bân sampèyan sè nyata nganèka. Adat sèra sampèyan sè èangghuy? Tatakrama sampèyan sèra sè èangghuy ghânèka? Bu', Pa', sadhâjâ sampèyan. Terro ontong sampèyan. Malaèkat rahman sampèyan èsabâ' neng è dâpor. Malaèkat rahman sampèyan èpabingkèng. Mon sampèyan bisa aberri' kaangghuy ana'na èpamapan èokèr tatkala kabin, ghâbâyaghi rèng towa jiyâ padâna istana. Mon bâ'na terro ontong. Demi ana' kadhâng bâ'-abâ'na nyabâ bâ'-abâ'na 1000 kalè matè onto' rèng towa ta' cokop, tarètan. Saporana ghulâ, tan-tarètan, mon abhânta rèng towa jhâ' nga' nèka. 1000 kalè matè abâ' demi rèng towa ta' cokop. 1000 kalè. Napa polè abâ' ta' matè kan? Napa polè abâ' ta', bukan sedikit dari kita. Torè, tan-tarètan. Minimalnya, ayo kita agungkan orang tua kita, tinggikan kedua orang tua kita, cintai mereka. Mon ghulâ bân panjhennengngan mangkèn pernah andi' sala, jhâ' todus. Kadang kita gengsi. Dâpa' sampèyan nyètaghi mon terro dhâddhi ontong, palèman ka compo'na. Mon bâdâ embu'en, mon bâdâ eppa'na, candhâk tanangnga sabâ', candhâk tanangnga sabâ' ka cèthagghâ. "Pa', Bu', saporana ko' iyâ, Bu'. Bâ'na lambâ' demi engko' dhâghâr lapar. Bâ'na lambâ' bi' engko' dhâghâr ta' ngèdhâ tèdung, Bu'. Lambâ' bâ'na, Pa', dhâghâr akèkèt bân orèng, èkoca'è orèng bâ'na, Pa'. Demi pakanna engko', Pa'. Engko' pernah menangis bâ'na, engko' pernah mengecewa bâ'na. Saporaghi sabâ', tan-tarètan. Jhâ' todus." Nga' nèka, tan-tarètan. Lar mandhâr rajâ manfaatta. Nyo'on sapora, tan-tarètan, ghân ka'dinto ghulâ bisa nyampèyaghi kesimpulannya, tatkala kita mau menuai kesuksesan dunia, utamanya na akhirat, ayo kita jangan pernah ngikut-ngikut adat kebarat-baratan. Kita orang Madura, kita punya akhlak, kita punya adat, kita punya tuntunan. Kakek moyang kalian orang-orang yang baik semua. Toro' bângaseppo-bângaseppon mon dhi-tong. Dâ' remma orèng-orèng sè ahli ngormat bân na'dhimin ka rèng seppo. Sabâ' jhubâ'na, tan-tarètan, pastè senneng. Sapès-apèssa pastè ontong. Tapè makè pon rèng mapan, mon lopot ka bapa' bân ibu nèka, tan-tarètan, bhâkal dhâddhi rèng bingung neng è dhunnya, ta' osa tanya'aghi neng akhèr. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal mau'id ila ahli nihayah, wa akhir ma da'ana anil hamdulillahi rabbil alamin. Cangkolang, tan-tarètan, èkabidhin. Kaulâ lastarè kanto nyo'on sapora bânnè kèng iyâ makèyaè. Kaulâ ghi' andi' tangghungan salastarè kanto ghi' can ghellâ' padâ-padâ. Dhâddhi kaulâ dâteng ghi' bhuru, mè' bâdâ kacangkolang kalopotan saporaghi lastarè kanto kaulâ pamètta, karna ghi' bâdâ kafarduwan polè, tan-tarètan. Sè beccè', sè mapan, sè sèpa' dâri Pangèran, sè ta' beccè', sè ta' mapan dâri kaulâ pribadi. Sapora'aghi, tan-tarètan, sebagai hamba yang selalu diliputi dengan kesalahan. Sè manfaat dâri kita, ayo kita berangkat dari tempat ini menuju ke rumah masing-masing menjadi orang yang untung, ngèbâ jimat ahli na'dhim bân cinta ka rèng seppo, tan-tarètan aobâ. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal mau'id ila nihayah. Wa akhir ma da'ana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.